bruxismo en niños 360 grados. Vamos a mirar todo con la evidencia disponible que tenemos en este momento, las referencias que sean más actualizadas y también que sean fáciles de leer para ustedes. Y vamos a hablar de las generalidades de bruxismo. Quiero que desglosemos muy chiquito, qué es lo que ha pasado para que lleguemos a semejante paradigma en el que hemos estado parados por muchos años. Hasta 2013 se definía el bruxismo como un desorden que podía estar asociado a varias características de la vida diaria, del comportamiento y de condiciones de base. Ahora bien, en 2018, luego del análisis de más de 2.000 publicaciones, se identificó que no hay una razón suficiente para considerar el bruxismo como una parafunción, un desorden o una enfermedad per se. Llamamos bruxismo como tal a los que no tienen otra condición y hay una alteración en la neurotransmisión, hoy muy estudiada, serotonina y dopamina. ¿Con qué está relacionado? Como lo veíamos ayer en bruxismo en general, con neuroquímica, con toda esta red neuronal durante el sueño. Ahora, en ese crecimiento y desarrollo, no en los trastornos, sino en el crecimiento y desarrollo, ¿qué rol podría tener el bruxismo? ¿Qué pasa con ese movimiento? Ese movimiento tiene un efecto dinámico, biodinámico sobre el periodonto y sobre la osteogénesis.